Thuvarhai bung 21. Lal lungril chu Lalpa kuta chun tui luongna angin a um a, a nuomna tieng tieng chun a hem hlak. Mihriem lampui tin el chu mihriem mithmua chun an dik a, amiruokchu Lalpa chun lungril chu a buk hlak a nih. Rorelna le thil fel thaw hi inthawina nekin Lalpa ta dingin pawm tlak a ni lem. Meng insang le lungril chapo le mi khawlo khawnvar ngei khawm chu suol a nih. Mi taima ngaituonahai chu hning inhnarna tieng a lut a, amiruokchu inhmaw thawt thawta thawtu chu tlasam a tih. Lei khel hlip leia hausakna hmu chu tuihu inzam ang a na, a zawngtuhai chun thina an zawng a nih. Mi suol hrangsietna chun anni chu hrut hmang a ta, rorelna indik thaw an nuom naw leiin. Mihriem lampui hi chapo le mak tak a na, mi thienghlim sinthaw ruok chu an dik a nih. Nuhmei hrangsie le inpuia um nekin in chung kilkhawra cheng chu a ṭha lem. Mi khawlo lungril chu thil suol a chak a, a mita chun a tuol bawm chun ditsakna a hmu nawh. Hmusittu chu hrem a ni pha chun mi mawl chu sukvarin a um a, chun mi var chu inchuktir a ni pha chun hrietna a hmu hlak. Mi fel chun mi khawlo insung chu a ngaituo hlak a, Pathienin mi suolhai chu sietnaah a pei thlak hlak. Tukhawm pasie khek ria a nahai sukset chu ama khawm khek a ta, amiruokchu ngaithlak ni naw ni. A ruka thil thlawn pek hin lungsenna a sukre a, ang sunga thamna hin lungsenna nasa tak a sukre. Rorelna indik hi mi fel ta ding chun hlim um a na, amiruokchu thil suol thawtuhai ta ding chun sietna a nih. Hrietna lampuia inthawka invak hmangtu chu mithihai inkhawmnaa chun chawl a tih. Nuomsipna ngaina mi chu mi pasie ning a ta, uoin le hriek ngaina mi chu hausa ngai naw ni. Mi rilo chu mi fel ta dinga intlanna a na, chun bawsetu chu mi felhai intlanna a hung ni bawk. Nuhmei awna zawng le hrangsie le um nekin thlalera um a ṭha lem. Mi var chengnaa chun hriek le hausakna hlu tak chu a um a, amiruokchu mi invet chun a lem zo hlak. Zangaina le felna hnawttu chun hringna le felna le chawisangna a hmu hlak. Mi var chun mi hrat khawpui chu a hlen a, an ringna kulpui chu a sukchim hlak. Tukhawm a lei le a bau veng ṭhatu chun buoinahaia inthawkin a nun chu a veng ṭha a nih. Hmusittu hming chu mi ung a na, chapo takin sin a thaw a, mi thabo nuom zawng chun ama a that a, a kuthai chu sinthaw sawl a nuom si naw a. Sun ni thlakin duamnain a sip a, amiruokchu mi fel chun a pek a, an ro ngai nawh. Mi suol inthawina chu tirdak um a na, lungril suol le a hung lak lem chun a pawrche zuol. Thuhretu indik naw chu bohmang a ta, amiruokchu ngun taka ngaithlatu thu chu um zing a tih. Mi suol chun a hmai a sukngar a, amiruokchu mi ṭha chun chu a lampuihai a ngaituo. Lalpa kal zawng chun thurawn amanih, hrietthiemna amanih, varna amanih hrim a um nawh. Sakawr chu indo nia ding chun buotsai a ni hlak a, hnena ruok chu Lalpa ta a nih. Thuvarhai bung 22. Thuchahai le inchuktirnahai. Hausakna nasa takhai nekin hming ṭha hi thlang lem ding a na. Chun ditsakna ngaina um chu tangka le rangkachak neka thlang lem ding a nih. Mi hausa le mi pasie chu an intuok a, an renga siemtu chu Lalpa a nih. Mi var chun thil ṭium chu a hmu a, an bie a, mi mawl ruok chu a fe pei a, a tuor pha hlak. Inngaitlawmna le Lalpa ṭina chu hausakna le chawisangna le hringna a nih. Mi dukdak lo lampuia chun hlinghai le changhai an um a, a lungril veng ṭhatu chu chuonga inthawka hla taka chun um a tih. Naupang chu a lampui ding chu inchuktir la, a hung upat hnung khawma chutaka inthawk chun pet ngai naw ni. Mi hausa chun mi pasie chunga chun ro a rel a, thil puktu chu an puktirtu siehlaw a nih. Khawlona thedartu chun lungzingna sik a ta, chun a lungsenna hmawl chu hlawsam bawk a tih. Mit ṭha neitu chu a hamṭhang a tih. Mi rethei kuoma a bei chu a pek si a, diriemtu chu hnawt suok la, inhalna chu reng a tih. Anih, insuolna le inhrilsietna khawm chu bo a tih. Lungril inthiengna ngainatu chun a hmurahai chun lunginsietna a nei a, lal chu ama ruolpa ning a tih. Lalpa mithai chu hrietna chu a vawng ṭha a, amiruokchu mi ringum naw thuhai ruok chu a peithlak. Mi thabo chun tuola sawn sakeibaknei a um a, amanih, kawtthlera chun sukhlum ning ka tih, a ta. Hrietlo nuhmei bau chu khur inthuk tak ang a na. Lalpan a chunga lungsenna a nei chu chutaka chun tlang a tih. Amiruokchu sukdikna hmawl chu amaa inthawka hla taka hnawt hmang a tih. A hlawkna dinga mi pasie nek sawr a, mi hausa kuoma pe hlaktu chu a hung hlawsam ngei hlak. I na dawl a, mi var thuhai hi ngai rawh. Ka hrietnaa hin i lungril chu hmang bawk rawh. Nangma sunga i vawng ṭha chun thil inhawi a ni si a, i hmurhaia chun tuong ding a ni ve bawk chun. I ringna chu Lalpa a ni theina dingin hi ni hin i kuoma, i kuom ngeia kan hriettir che hi. I kuoma thil ṭha takhai chu ka ziek annawm a nih. Hrietna le thurawnhai thua chun thutak thuhai a ni chiezie chu inhriettir ding chein, nangma tirtuhai che kuoma thutak thuhai chu i phur kir nawk theina dingin. Pasie chu a pasiet leiin lak pek naw la, dai kawtkhara natna tuorhai um chu nek sawr bawk naw rawh. An chungthu chu Lalpa chun a ṭan ding a ni si a, anni suksetuhai hringna chu sukse veng a tih. Mi lungsen hmang chu ruola siem naw la, mi nunsie le chun inpawl bawk naw rawh. A lampuihai chu hung inchuk i ta, midang ta dingin banda intung naw la, mi sumbatna dinga intiemkamtu ni bawk naw rawh. Nangin pek ding iengkhawm i nei si naw chun, nanga hnuoia i khum chu ieng dingin am la hmang a ta? Tienlai ramri chu sawn hmang naw, i thlatuhaiin an lo khang ta chu. Mi a sinthawa taima tak i hmu am? Ama chu lalhai hmaa ngir a tih, mi mei meihai hmaa chun ngir naw nih. Thuvarhai bung 23. Roreltu le bu fa dinga i ṭhung pha chun, i hmaa um chu ngun takin ngaituo rawh. Bu he mi tak i ni chun i ringa chemte i sie a ni el thei. Inhlemna bu a nih ti hmuin a tuihnainahai chu chak ve naw rawh. Hausa ngawt beiseiin sinthaw naw la, mani hlawkna chau ngaituo chu ban rawh. A um naw chunga chun i mithai chu infuktir naw la, hausaknahai chun thlahai an inneitir a, muvanlai vantienga vuong ang el chun. Mi tiksi bei chu fa naw la, a bu inhnikhai khawm chu chak ve naw rawh. Ama le ama an ngaituo ang ang chun ama chu a ni si a, i kuoma chun dawn la fa rawh a ti de a chu, a lungril ruok chu i kuoma a um nawh. Bu tlang i fak ta chu inluk suok nawk i ta, i thu thlumhai chu inhmang i tih. Mi invet hri ta chun thu hril naw la, i thu varhai chu a hmusit ding a ni si a. Tienlai ramri chu sawn hmang naw la, pa neilohai lovahai chun lut bawk naw rawh. Anni intlantu chu a hrat si a, an chungthu chu nanga chunga phut rawi a tih. Inchuktirna tienga chun i lungril chu hmang la, i nahai chu hrietna thuhai tienga chun. Thununna chu naupanga inthawk chun la kir naw la, hmawla i vuok leiin ama chu a thi awm si naw a. Ama chu hmawl chu vuong i ta, Seola inthawkin a thlarau chu i sansuok ding annawm. Ka naupa, i lungril a var phawt chun ka lungril keia ta ngei chu lawm a tih. Anih, ka lungril chu hlim a ta, i hmurhaiin thil indik a hril pha chun, i lungril chu mi suolhaiin hnar naw raw se. Amiruokchu sun ni thlak Lalpa ṭina um zing rawh. Hma thei lovin chutaka chun lawmman a um a, i beiseina chu thlawn der naw nih. Ngai la, ka naupa, hung var rawh. I lungril chu lampui chun ṭhuoi rawh. Hnuk rawl taka safa mihai lai le zu he mihai laia chun um naw rawh. Zu inrui mi le hnuk rawl chu hung pasing a ta, inruina chun puon ṭikin an thuom ding a ni si a. I pa hringna petu che thu hi ngai la, chun i nu chu a tar hnung khawma hmusit bawk naw rawh. Thutak chu inchaw la, zawr ta naw rawh. Anih, varna dam, inchuktirna dam le hrietthiemna dam khawm chu. Mi fel pa chu nasa takin hlim a ta, chun nau var neitu chu amaa chun hlim bawk a tih. I pa le i nu chu lawmin inumtir la, nanga neitu che khawm chu inlawmtir rawh. Ka naupa, i lungril mi pe ta, chun ka lampuihaia chun i mithai khawm chu fu bawk raw se. Nawchizawr chu khur sei inthuk a na, hriet lo nuhmei chu khur inchep a nih. Anih, rukru angin an chan a, mihai lai chun bawsietna chu a sukpung ta a. Tu'n am chungrikna a nei a, tu'n am lungngaina a nei a, tu'n am inhalna a nei a, sawiselna chu tu'n am a nei a, a thawtu bovin tu'n am pannahai a nei a, mithai senna chu tu'n am a nei a. Uoin hmuna sawt tak um hlak a, uoin chawkpawl zawnga fe hlakhai chun, uoin chu a sen lai chun nang chun en naw la, nova chun a zi chu a hung insuo a, tler lawpa a phul lai chu en naw rawh. A tawpa chun rul angin a chuk a, rul ril angin a chuk hlak. I mithai chun thil mak takhai chu hmung a ta, i lungril chun thil chapohai chu hril suok a tih. Anih, tuifinriet laia zaltu ang chu ning i ta, annawleh lawng khandara zal ang ning i tih. Annin an mi chum a, suknatin ka um naw a, an mi vuok a, ka hriet naw a, iengtik am tho har ka ta, dawn ding zawng nawk rawp ka tih, i ti ding am a nih? Thuvarhai bung 24. Mi rilohai chu inhnar naw la, anni le um chu chak bawk naw rawh. An lungril chun nek sawr dan an chuk a, an hmurhai chu thil pawi hril an chuk si a. Varna hmangin in chu bawl a na, chun hrietna hmangin tung ding a ni hlak. Chun hrietna hmangin a pindanhai chu hausakna ṭhahai le hlu takhai chun suksip a nih. Mi var chu a hrat a nih. Anih, hrietna nei mi chun hratna a sukpung hlak. Ṭhuoina var hmangin indona chu i siem ding a na a, chun thurawntuhai an tamnaa chun hnena a um a nih. Invet ta ding chun varna chu an sang taluo a, dai kawtkhara chun a bau chu a ka naw a nih. Thil ṭha naw rawt dawktu chu mihaiin mi pawi tawk hmanga inbuk an tih. Invet ngaituona chu suol a na, chun hmusittu chu mihriemhai ta dingin tirdak um a nih. Vangduoi nia i chau chun i hratna chu a tlawm a nih. Thinaa ṭhuoi hmanga umhai chu sansuok la, that dinga inzo sa ṭepa umhai chu chelkir rawh. Ngai ta u, hi mi hi kan hriet nawh, in ti chun, lungril ngaituohai buktu chu a ngaituo naw ding am a nih? I lungril vawng ṭhatu chun a hriet naw ding am a nih? Mi tin kuoma a sinthaw ang peiin a pek ding a ni naw am a nih? Ka naupa, nang chu khuoizu fa rawh, a ṭha si a, khuoithlar chu fa rawh, chu chu i baua a thlum a nih. Chuongchun i lungrila um ding varna chu hring i ta, i hmu suok chun, chu chun lawmman chu um a ta, i beiseina chu satthlak ni naw nih. Aw mi rilopa, mi fel chengna chu inchan naw rawh, a chawlna hmun khawm chu sukse naw rawh. Mi fel chu vawi sari tlu sien khawm a tho nawk hlak si a, mi rilohai ruok chu lungzingnaa peithlakin um an tih. I hmelma a tluk lai chun hlim naw la, ama chu peithluk a ni lai khawm chun i lungril chu lawm naw raw se. Lalpa chun hung hmung a ta, ama suklungawi naw rawi a tih. A lungsenna chu amaa inthawk chun her hmang rawi a tih. Thil suol thawtuhai leiin inlau naw la, mi suolhai chu inhnar bawk naw rawh. Mi rilo kuoma chun lawmman um naw ni a, mi khawlo khâwnvar chu her hlum a ni ding a ni si a. Ka naupa, nang chun Lalpa le lal chu ṭi la, helhmanghai chu inkawppui bawk naw rawh. An lungzingna chu kâr lovin a ṭuong ding a ni si a, anni ve ve bohmangna chu tuin am hring a ta? Hienghai hi mi var thuhrilhai chu an nih. Rorêlnaa mihriemhai thlir bikna nei hi a ṭha nawh. Mi suol kuoma, "Nang chu mi fel a nih," titu chu, mipuihaiin ama chu ṭawngsiein phur an ta, hnamhai chun ama chu tirdak an tih. Amiruokchu ama kâwktuhai kuoma chun lâwmna a um a ta, malsâwmna ṭha tak an chunga tlung a tih. Dawnna indik chu hmurhaia fâwp ang a nih. I sin chu buotsai hmasa la, i ta dingin lo chu siem rêl rawh. Chun chu hnunga chun i in chu bâwl rawh. A san bovin i unau chunga thuhretu ni naw la, i hmurhai chun hlêm bawk naw rawh. "Keia chunga a thaw angin ama chunga khawm thaw vêng ka tih," ti naw la, mi chu a sin thaw ang peiin ka pêk ding a nih. Thabo lo kawla chun ka fe ta a, mi hrietna bo grep huon kawla leh. Chun ngai ta, hlinghaiin a lo inṭhang nel vawng a, a phêkin hlobukhaiin an khum a. Chun chutaka a lungbanghai khawm chu a chim thla bawk a. Chun ka en a, ka ngaituo rak a, inchuktirna ka hmuin ka hriet ta a. La hang zâl met a, hang inmet a, zâl dinga kuthai la hang thlep met chu. Chuong ang chun pasietna chu rukru angin hung a ta, i tlaksamna chu suomhmang angin hung a tih. Thuvarhai bung 25. Hienghai hi Solomon thuvarhai Judai ram lal Hezekia mihaiin an ziek sawng chu an nih. Thil thup hrie hi Pathien ta ding chun ropuina a na, lalhai ropuina ruok chu thil thup zawng suok chu a nih. An sâng tienga van, an thuk tienga leihnuoi, lalhai lungril chu sui suok ruol a ni nawh. Tangkaruo inthawk chun a êk la suok la, chutaka chun a bêl ṭha lem ding chu hung suok a tih. Lal hmai bula inthawk chun mi khawlo chu la hmang la, a lalṭhungpha chu felnaa tung ding nîng a tih. Lal hmai bula chun nang le nang chu inhril mawi naw la, mi ropuihai hmuna chun ngir bawk naw rawh. I mithaiin a hmu ta hlak, lal nau hmuhawia sukhnuoia i um nêkin, hi tieng hin hung rawh, i kuoma, tia um chu a ṭha lem si a. Inkhing dingin inhmaw takin suok naw rawh, a tawp chena thaw dan ding i hriet naw chun. I tuolbawm chun sukzak hlau rawi a ti che. I tuolbawm le chau chun i chungthu chu insêlpui la, midanghai thuruk chu puong naw rawh. Chu chu lo hretu chun sukzak rawi a ti che a, i hmingsietna chu bo naw hlau rawi a tih. A hun taka thuhril chu tangka bawma rangkachak apple-hai ang chu a nih. Zilhautu thu ngaithlak chu rangkachak ṭhi le rangkachak nabe ang a nih. Ama tirtu ta dinga thangko ringum chu busik huna vur dei tak ang el hi a nih. A hotuhai lungril chu a sukhar hlak si a. Thilpek a pek naw pea inhrila ungpuitu chu ruobo thli lum le sumhai ang chu a nih. Dawtheina chun rorelna chu a thlem thluk a, chun lei innem chun ruo chu a sukthliek. Khuoizu i hmu am? I ta dinga hun tawk chau fa rawh, chuong naw chun khawp taluong i ta inluk rawi i tih. I tuolbawm ina chun i ke chu lut inkhat viu raw se, chuong naw chun nghawk a ti che a, theida rawi a ti che. Mi a tuolbawm chunga hrietpuina indik lo phurtu chu hembawk le ngunhnam le thal ngei ang a nih. Buoina hun laia mi ringum naw chunga ringna innghat chu hatlam le keruo inel ang a nih. Lungril rimsi kuoma hla sak el ul a, khawdei laia silfen hliptu ang le soda chunga zu thur buk ang el hi a nih. I hmelma a phing a ṭam chun a fak ding bu pe la, chun a dang a char chun tui dawn ding pe rawh. A lu chunga chun meiling sie khawl i ni ding a ni si a, chun Lalpa chun lawmman peng a ti che. Hmar thli chun ruo a hung ṭhuoi a, Chuong ang bawk chun mi dem hrat hmel chun lungsenna a hung ṭhuoi. Nuhmei hrang sie le in lien taka um nek chun in chung kilkhawra cheng chu a ṭha lem. Ram hla taka thu lawmum chu mi dangchar ta dingin tui dei tak ang hi a nih. Mi fel mi khawlo hmaa intuklut chu tuikhur tui suksiet le tuihnar suksiet ang hi a nih. Khuoizu fak ṭeu chu a ṭha naw a, miin mani ropuina ding ngawt a zawng hi ropuina a ni nawh. Mi a lungril veng ṭhatna nei lo chu khawpui chim ta hnung kul bang khawm nei lo ang chu a nih. Thuvarhai bung 26. Nipui laia vur le busik huna ruo an hme naw angin chawimawina hi invet le an inhme nawh. Chawngzawng inchawm kalang le peleu vuong invak angin a san bova ṭawngse inphurna chu a fu ngai nawh. Vuokna hruihruol chu sakawr ta ding a na, thirbar chu sabengtung ta ding, chun hmawl chu mi invethai ruongzang ta ding a nih. Mi invet chu an vetzie angin dawn naw rawh, chuong naw chun ama ang hung ni rawi i tih. Mi invet chu an vetzie angin dawn naw rawh, chuong naw chun ama le ama varah inngai rawi a tih. Mi invet kuta thucha thawntu chun ama kehai ngei chu a sat bawngin sietna tuor a dawn a nih. Mi silbai kehai chu an khai zui a, chuong ang bawk chun thuvar chu invethai baua chun a nih. Mi invethai chawimawi chu mi saihli a mu le pek ang a nih. Mi invethai baua thuvar chu zu inrui kuta hling lut ang el hi a nih. Mi lenglak mei meihai ruoitu le mi invet ruoitu chu thal kaptu mi popo sukhlimtu ang chu a nih. Mi invet an vetna thu hriltu chu ui ama luk bawka kir nawk ang chu a nih. Mi ama ngaidan chauva var chu i hmu hlak am? Ama nek chun mi inveta chun beiseina lien lem a um. Mi thabo chun sakeibaknei chu lampuia a um a, sakeibaknei chu kawtthlerahai a um a ti hlak. Kawtkharhai chu a kawpzaa an her hlak angin mi thabo chun chuong ang bawk chun a khum chunga a thaw. Mi thabo chun thlenga chun a kut chu a phum a, a baua hung thun nawk ding tak ngiel khawm chu a lungngai hlak. Mi pasari a san pe theituhai nek chun mi thabo chu ama ngairuot dana chun a var lem. Miin lamlaka ama ṭhangna ni si lova inhalnaa a van suklungsen chu uiena kawrhaia mantu ang chu a nih. Mi a tuolbawm chu hlema ka fimthu mei mei a ni naw mi titu chu mi invet thingthuhringhai, thalhai le thina peitu ang chu a nih. Thingthu tlaksam leiin mei chu a rem a, chun mi lawt hmang um nawnaa chun inkhingna a re. Meihawlhai chu meiling ding le thinghai chu mei ding an ni angin, chuong ang chun mi hrangsie chu inkhingna sukṭhaltu a nih. Mi lawt thiemthuhai chu butlang tuihnar tak ang an na, phingsung hmun inril takahai chun an fe thla. Mi hmur thiem le lungril suol chu pilbel rangkachak tehlem inluon ang a nih. Theidatu chu a hmurhai chu an thlip a, amiruokchu hmusitna chu ama chunga chun a sie khawl a. Thu a hril ṭha hle khawma ama chu ring naw la, a lungrila chun tirdakumna pasari a um si a. A theidana chu ama le ama verveknain inkhum sien khawm, a suolna chu mipui hmaa muolpho taka suklang ning a tih. Tukhawm hnuoi khur cho taphawt chu chutaka chun tlang a ta, chun tukhawm lung inhlum taphawt chu ama chunga hung kir a tih. Leikhel hlip chun a suknathai chu a theida a, chun inpak derna bau chun sietna sin a thaw. Thuvarhai bung 27. Zinga ding thil a lo inhrosa naw la, ni chun ieng am a hung suokpui ding ti i hriet si naw a. Midangin inpak lem raw hai se che, nangma baua inpak ni lovin, hriet lo miin ni raw se, nangma hmurhai ni lovin. Lung chu a rik a, phaiphin chu a khin a, amiruokchu mi invet lungsenna chu an pahni nek khawm chun a rik lem. Lungsen hi a suol a, lungawi naw hi a se zuol a, amiruokchu tu mi thikna hmaa chun ngir thei a ta. Tlang taka inkawkna hi hmangaina inthup nek chun a ṭha lem. Ruol ṭha sukhliemnahai chu ring a um a, hmelma fawpnahai ruok chu ring hla a um. Khawp lai chun khuoithlar khawm ei du naw a, phingṭam ta ding ruok chun thil kha khawm chu a thlum. Mi a hmuna inthawka invak suok chu vate bua inthawka invak suok ang chu a nih. Hriek le rimtui hin lungril a suklawm ang bawkin, lungril taka inthawka suok ruol ṭha, thurawn ṭha chu mi a suklawm. Nangma ruol ṭha le i pa ruol ṭha chu nghatsan naw la, chun i lungzing nia chun i unaupa ina chun fe bawk naw rawh. Unau hla taka um nekin tuolbawm inhnai tea um chu a ṭha lem. Ka naupa, var la, ka lungril suklawm ta, keima mi kawktu chu ka dawn theina dingin. Mi var chun thil ṭha naw chu a hmu a, an bihmang hlak a, amiruokchu mi mawl chu a fe pei a, a tuor pha hlak. Hriet lo mi ta dinga banda sietu silfen chu la la, chun ram dang nuhmei ta dinga mawphurtua insiem chu a thutiem a chel rawh. Zingkar inhma taka a tuolbawmhai rawl inring taka malsawmtu chu ṭawngsie inphurtu anga ngai ning a tih. Rawching nia rumal tla hmer hmer le nuhmei hrangsie chu angkhat an nih. Tukhawm ama nu thuptu chu thli thup a na, a kut changtieng hriek innal chun a man thei bawk a, thir chu thir bawkin a tat ngei a, chuong ang bawk chun mi pakhatin mi dang hmel chu a suk ngei. Tukhawm theichang kung enkawltu chun a ra chu fang a ta, chun a hotu veng tlattu chu chawimawi ni bawk a tih. Tui sunga hmaiin hmai a pu angin mihriem lungril chu mihriem hmela bawk an lang. Seol le Abaddon chu a khawp ngai naw a, chun mihriem mithai khawm chu an tlai ngai nawh. Rawtuina bel chu tangkaruo ta ding a na, pum mei chu rangkachak ta ding. Chun mihriem chu ama inpak zawnga fie a nih. Bu sukna suma fahrelin invet chu suk rak la khawm, an vetna chu ama inthawk chun inkieng chuong naw nih. I ran ruolhai um dan hre dingin taima hle la, i bawng ruolhai chu en ṭha rawh. Hausaknahai hi kumkhuoa ding an naw a, lallukhum khawm hi sun po po chu a dai hlak am a nih. Bu pawl chu i lak pha hlo hna tharhai chu an hung inlang a, a chun tlanghaia thlai hnahai khawm chu lak khawm an ni pha chun, beramhai chu silfen ding an na, chun kelhai chu lo man ding a nih. Baua i ring khawp kel nene tui nei a ta, i insunga bua ring dingin le i nunghakhai chawmna dingin le.